La Fogata Restaurante. Despierta tus sentidos con el delicioso aroma de nuestra cocina típica mexicana. Recién hecho, directo a tu mesa. Nuestro amable personal siempre listo para tomar su orden y hacer de su visita una gran experiencia para que no diga adiós, sino hasta pronto. Ambiente familiar garantizado. Un pedacito de nuestras tradiciones a su alcance. Aguas frescas naturales. Nuestra michelada especial. Jarritos preparados y mucho más, reconocidos por nuestra especialidad en mariscos y platillos tradicionales. Desde la clásica parrillada hasta los más sofisticados platillos hechos frescos y en el momento de su orden. Operado por sus propietarios, siempre al pendiente de su satisfacción. Atendiendo toda la semana de 11 de la mañana a 10 de la noche en sus dos localidades. Visítanos hoy, no te arrepentirás. La Fogata Restaurante.